perpulungen si ikelengi kami, i bas paksa enda si bengketi me ibadah penutupen tahun 2023. Perjalanan cukup panjang menghantarkan kita sampai kepada titik ini. Artina, labo lit sada hal si penting kal siakap berngi enda me si pentingna. Tapi i bas kita mengawali dan mengakhiri tahun enda, kita banci nuriken ras ngejapken cara Tuhan bekerja man banta kerina luar biasa menjadi penolong yang agung man banta. E maka kekelengen kami, sope denga ipeseh kami renungen nutup tahun enda, mari sipindo ras erpengendes kita man Tuhan i bas pertotonta. Ertoto kita. Ngataken bujur kal kami, keleng atendu ras lias atendu si nemani kami, o Tuhan. Melala cara Tuhan menolong dan menyatakan kuasandu si mbelin man kami. Atanken pengasup kami nuriken kerna si enda i bas paksa enda, Bapa, gelah ermeriah ukur kal kami ras ndatken gegeh kami i bas kuasa ras penampatndu nemani kami kerina. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Perpulungen si ikelengi kami, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita nutup tahun enda, Masmur 121 ayat 1 seh ku bas ayat 8. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Kutatap ku deleng-deleng, i ja nari nge rehna penampatku. Penampat man bangku reh i bas Tuhan nari, si enggo njadiken langit ras doni. La kam ipelepasNa guling, sekawalndu lalap la madat matana. Sekawal Israel la pernah madat matana, la pernah tunduh pe ia. Tuhan kap sekawalndu, arah kemuhenndu kap Ia guna ngampang-ngampangi kam. La kam bangger iparpari las matawari tupung suari, ntah pe erkiteken sinalsal bulan tupung berngi. Tuhan kap sekawalndu i bas kerina mara nari, Ia kap si njagai geluhndu. Ia kap si ngkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Enda me si enggo ogeken kami erpalasken Masmur 121 ayat 1 seh ku bas ayat 8. Janah si menjadi tema i bas kita ngikuti ibadah nutup tahun enda emkapen, Tuhan kap si ngkawali geluhta. Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami kerina. I bas kita enggo mbeligai wari-warinta. I bas kita enggo ngejapken wari-wari si bentasi kita selama tahun 2023 enda. Tentu sada hal si ingetken man banta, kai ateta si turiken kita i bas kesaksian hidup kita ketika kita sampai kepada penghujung tahun enda. Tentu adi si evaluasi kerina perdalanen geluhta enda, awalna kita mbarenda bengket ku bas tahun 2023 enda, pertengahan sampai akhirnya kita mengutarakan, memberikan kesaksian hidupta kerina, pasti si banci situriken man Tuhan emkapen, Allahku hebat dan dahsyat. Penampatndu man bangku cukup mbelin, o Tuhan. Keleng atendu jadi sada gegeh man kami ras keluarga kami. Pasti enda melala si banci situriken kerna cara Tuhan engkelengi kita i bas kegeluhenta. Tapi kekelengen kami kerina, apapun itu romantika kehidupan kita yang kita rasakan tahun ini, kerina enda kita dimenangkan dan dikuatkan oleh penyertaan Tuhan ras pengkawalina ku bas kegeluhenta. Mari kita belajar kembali dari firman Tuhan si ncidahken uga identitas Allah yang sebenarnya bagi kita adalah si menjadi kekuatan dan basis kehidupan kita. Erpalasken kitab Ketangkasen 1 ayat 8 ntah pe Wahyu pasal 1 ayat 8. Si nuriken identitas Allah yang sebenarnya bagi kita adalah, "Aku adalah Alpa dan Omega." Enda sada pernyataan Tuhan tentang dirinya. Dia yang akan datang dan Dia yang ada bersama kita adalah Allah yang Maha Kuasa, yang hadir bagi setiap perjalanan umat-Nya, yang dipimpin, disertai, dan dikuatkan dan dibimbing oleh kehadiran-Nya. Kemahahadiren Dibata e yang menyatakan bahwa Allah Alpa dan Omega. Dari awal sampai pendungi doni enda, Dia adalah Allah yang Maha Kuasa. Enda ningetken kita kerina bahwa Allah yang tetap ada awal dan akhir kehidupan kita adalah Allah yang menyatakan dirinya, yang menguatkan kita sebagai anak-anak yang dilindungi dan dibimbing. Dia ada selalu dalam perjalanan kehidupan bangsa yang Dia kasihi. E makana si peduaken, tentuna, sada hal si ingetken man banta erpalasken 1 Yohanes pasal 3 ayat 1 seh ku bas ayat 3. Iberitaken man doni enda, dunia banyak menghadapi tantangan. Dunia banyak menghadapi tekanan dan ancaman. Tapi iberitaken man banta bahwa apapun yang dialami oleh manusia yang ada di dunia ini, termasuk alam sekitarta, ancaman dan begitu banyak kejahatan yang timbul, satu hal yang kita butuhkan adalah pertolongan yang sejati. Pertolongan yang sejati itu datangnya dari mana? Tidak datang dari bangsa yang hebat, tidak datang dari manusia yang memiliki intelektualitas, tidak datang dari kekuatan dan kehebatan manusia. Tapi pertolongan yang sejati selalu datang dari pertolongan Allah bagi kita. Pertolongan Tuhan si inyatakenNa man banta jelas kal erbahanca kinitekenta turah nandangi Anak si ipelimikenNa, Yesus Kristus, Sang Penyelamat si ibereken Dibata man banta. Enda jadi sada peringet-ingeten ras si imani di dalam hidup kita, gelah kita tidak pernah keluar dan melenceng dari penyertaan Tuhan i bas geluhta. Sitadingken tahun 2023 enda penuh kenangan, dan kita menyongsong tahun baru dengan penuh harapan, dan hidup kita tidak berubah dalam pertolongan dan kasih Tuhan man banta. Janah kata enda me kembali dipertegas Mazmur 121 ayat 1 seh ku bas ayat 8. Amin pe Mazmur enda dilatarbelakangi, itulisken Daud ketika dia banyak menghadapi persoalan, banyak menghadapi tekanan hidup, ketakutan, dan ras pe iayak-ayak musuhna. Tapi enda ungkapan pernyataan iman Daud kepada Tuhan. Enda sada ungkapen pengendesen Daud man Dibata. E maka teridah i bas Mazmur enda ikatakenna, i bas Dibata nari me kualoken penampat si tuhu-tuhu. Dibata si njadiken langit ras doni enda, bas Ia nari kal ngenca kudatken pergegeh e. Bage ka pe ungkapen berikutna ayat 3 seh 4. Ia ngungkapken uga Dibata si njagai kegeluhenna, si erbahanca ia la guling, si erbahanca perjingkang nahena ras perdalanen kegeluhenna tetap dalam lindungan Tuhan. Ini pengalaman kehidupan yang dia ungkapkan sebagai kesaksian dalam Mazmur ini. I bas ia ngataken, i bas Dibata nari me penjaga si tuhu-tuhu. Enda nurikensa bahwa tidak ada yang lain selain Tuhan di dalam hidupnya. Menjadikan Tuhan sebagai kota bentengna, menjadikan Tuhan sebagai kekuatanna, menjadikan Tuhan sebagai pelindung yang sejati bagi dia. Bage pe isioge ayat 5. I jenda sada ungkapen si ituriken Daud, bahwa la lit ingan si deban tempat berlindung selain hanya kepada Tuhan. Jadi adina sinen kai si ikataken Daud enda, ia tetap menjadikan Tuhan itu sebagai segala sesuatunya yang utama dan terutama. Ijadikenna perbahanen Dibata e jadi gegeh man bana sepanjang perjalanan hidupnya. Bage ka pe ayat 6 seh ku bas ayat 7. Ia enggo banci nurikensa arah kesaksin babahna, arah kai si gejapkenna ras si inanamina, bahwa la kal kepeken ipediat Dibata kegeluhen kalak si tek man bana isakiti ras isiksa oleh perbuatan duniawi. Tapi Tuhan menolong, membela, dan menyelamatkan umat-Nya. Ih, luar biasa kal perbahanen Dibata e. Luar biasa kal keleng ate Dibata e kugejapken nina i bas kesaksinna enda. Janah i bas ayat 8 kekelengen kami, la banci lang kai pe si terjadi i bas kegeluhen manusia i bas doni enda, ancamen uga pe beratna si inanami manusia. Tuhan tahu akan apa yang kita butuhkan. Penjagaan Tuhan tidak pernah kecolongan. Penjagaan Tuhan tidak pernah membuat kita bahaya, sebab Dibata la pernah tunduh i bas engkelengi kita i bas kegeluhenta. Enda me si ituriken, ibacaken, iendeken para peziarah si bengket ku bas kota Sion. Sebab enda peringet-ingeten kerna perbahanen Dibata, seh maka kalak si ziarah bengket ku bas kota si badia, ku kota Sion enda. Semangatna e i bas mentasi uruk-uruk guna banci seh ku bas rumah pertoton e, ke bait Allah, ke bait suci itu, penuh perjuangan dan tantangan. Tapi walaupun penuh perjuangan dan tantangan, mereka semangat kuat untuk datang ke bait Allah, menyembah dan memuliakan Tuhan. E maka i bas kegeluhenta pe i bas paksa enda, kita kerina, uga kita di akhir tahun si tutup me enda lembaran tahun 2023. Uga kita tetap nuriken i bas kegeluhenta bahwa Tuhan engkawali kita. Turiken tetap e menjadi kekuatan man banta. Harapan kita hidup di tahun 2024, kalau kita masih memiliki harapan, tentu apa yang kita ungkapkan, apa yang diungkapkan oleh pemazmur menjadi pengingat, penguat kal man banta kerina. Enda rusur si inget cara Tuhan bekerja engkelengi kita, la pernah Ia tunduh njagai geluhta, la pernah Ia lemah dalam membela kita, engkawali geluhta dalam menjalani kehidupan dengan berbagai-bagai kesulitan. Tapi Dia tetap kuat menunjukkan kuasa-Nya yang kuat, membela, menolong, menjaga kita. Enda menjadi pergegeh man banta kerina. Semangat kita ndalani kegeluhenta, kekelengen kami. Apa yang diungkapkan dalam perikop kita ini menjadi pengingat mengantarkan kehidupan kita ke depan. Dengan iman kita lepaskan tahun 2023. Dengan harapan dan iman kita menuju, menyongsong, memasuki tahun 2024. I bas keleng ate Dibata si nemani kita. Tetap semangat dalam kekuatan Tuhan, dalam pertolongan Tuhan. Kam ras aku aman dan damai sejahtera. Mari ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas lias ateNdu, o Tuhan. Keleng ateNdu si mbelin jadi ulu gegeh kal man kami. Sampati kal kami, Tuhan, gejapken perbahanenNdu si mbelin, gelah kerina anak-anakNdu rikut ras rayan e pe menjadi sada kesaksian man diri kami bage pe man doni enda. Tuhan tetap peduli dan ada bagi kami sepanjang perjalanan hidup kami. Bagem kiniulinNdu, Tuhan, imomokenNdu man kami ras imomoken kami bas geluh kami. I bas Kristus kami tetap erpengendes ras ertoto. Amin.